Hnub no no ces hais rau cov neeg uas zoo zoo nkauj thiab zoo zoo nraug na, peb yuav tsum nco qab ntsoov cia hauv peb lub hlwb thiab na. Qhov ntawd peb tsis txhob nco txog peb sab cev nqaij daim tawv thiab peb tsis txhob nco txog peb lub ntsej muag, peb lub me duav nqi nqib hais tias sexy no na, peb thiaj yuav tsis loos tua. Vim yog tias ntu no kuv pom cov neeg zoo nkauj thiab zoo nraug los quaj tas li tas li hauv TikTok hauv Facebook xwb na. Qhov ntawd twb vim yog tias tim tib txoj kev zoo nkauj xwb na, txoj kev zoo nkauj thiab txoj kev zoo nraug nws yeej zoo thiab tab sis mas nws ua tab lais loj na. Txawm yog tias hnub no koj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab zoo nraug thiab tsis zoo nkauj thiab tsis zoo nraug no los nco qab ntsoov tias txoj kev zoo nkauj thiab zoo nraug nws ua tab lais na. Rau qhov hais tias yog koj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab ntsej muag zoo lawm no ces nws yuav muaj coob coob tus txiv neej uas lawv xav nrog koj hais lus na yom, lawv xav nrog koj hais lus tab sis mas lawv tsis xav yuav koj, lawv xav tau koj lub cev xwb. Nws kuj tsis tau txhais tias peb yuav ruam ruam peb yuav muab rau lawv ua tas tus thiab yom, tab sis mas yus qhuas yus txoj kev zoo nkauj heev na. Lawv ib nyuag qhuas tias koj zoo nkauj luaj, koj nyob qhov twg tuaj xeem dab tsi na no ces ua rau koj zoo siab txog koj tib txoj kev zoo nkauj xwb lawm ces koj tsis nco qab hais tias yus yog ib tug poj nrauj lossis yog poj ntsuam. Peb lub neej tiam no qhov tab lais tshaj plaws yog poj nrauj poj ntsuam, cov poj nrauj poj ntsuam uas muaj peev xwm thiab zoo nkauj. Ces yus tsis nco qab txog, yus qhuas yus txoj kev zoo nkauj xwb na ces yus tsis nco qab txog hais tias kuv yog ib tug neeg kheev muaj txiv dhau los lawm, kuv lub cev ntawm no kheev yug me nyuam dhau los lawm, kuv lub cev los nws tsis zoo li hluas nkauj, nws ntuag tag lawm, kuv lub mis los me nyuam noj tag lawm, nws tsis zoo nkauj li lawv xav. Tab sis hnub no lawv xav txog yus lub ntsej muag es lawv xav ua yus xwb, lawv xav ntxiv kom tau yus lub cev thiab lawv xav ntxiv kom tau nrog yus txuas lus xwb. Tab sis koj tsis nco qab txog qhov ntawm no, koj tab nco qab txog hais tias koj zoo nkauj no, koj tab nco qab txog li ntawd xwb na. Mas twb yog vim li no lawv cov neeg uas zoo nkauj thiab raug raug dag os mas thiaj li quaj li quaj rau hauv tej TikTok hauv Face xwb na. Mas txoj kev uas cov neeg tsis tshua zoo nkauj thiab tsis tshua zoo nraug no mas lawv tsis tshua quaj na, lawv tsis quaj li os, rau qhov tias yeej tsis muaj leej twg hais rau lawv tias lawv zoo nkauj zoo nraug li. Tab sis mas nws muaj ib lub sij hawm uas muaj neeg hais rau nws hais tias koj zoo nkauj heev, koj yog xeem dab tsi nyob qhov twg, ces tus neeg tsis zoo nkauj mas nws yeej ceev faj rawv na, nws yeej ceev faj rawv nws no. Kuv li kuv tsis zoo nkauj, koj xav tias koj hais li ko kom koj tau kuv lub cev no pob, nws yeej xav hauv nws lub siab. Kuv li kuv tsis zoo nkauj, koj xav tias koj hais li ko koj tau kuv lub cev thiab koj ntxias tau kuv nkag koj lub khaub nab no pob. Kuv li kuv tsis zoo nkauj thiab kuv tsis muaj peev xwm, kuv tsis lam nkag leej twg lub khaub nab yooj yim. Twb yog vim li no lawv cov neeg uas tsis tshua zoo nkauj thiaj li muaj txiv yuav coob dua na. Tus neeg uas zoo zoo nkauj thiab zoo zoo nraug no mas tsuas zoo ntxias sib daj sib deev muaj ntsib txiv neej coob coob tus xwb na. Txawm yog tsis tau nrog koj pw los xij tab sis mas koj yuav raug lawv dag thiab dag, dag thiab dag, dag thiab dag, tus tuaj dag tus lawm, tus tuaj dag tus lawm, tus tuaj dag tus lawm xwb ces twb yog vim li no cov neeg zoo nkauj thiaj tsis tshua muaj txiv yuav thiab cov neeg muaj muaj peev xwm txiv neej kuj ntshai yuav lawm thiab ces txiv neej tsuas ntxias ib vuag dhau ib vuag, ib vuag dhau ib vuag xwb no ces nws zoo li no lawm no ces thaum uas tus poj nrauj lossis tus neeg zoo nkauj ntawd na nws raug tus neeg uas nws hlub tshaj plaws thiab tus neeg uas nws nyiam dag lawm no ces nws thiaj li quaj no na. Tus neeg zoo nraug los ib yam nkaus thiab na, thaum nws raug tus neeg uas zoo dag nws tias nyiam nws thiab hlub nws no tab sis mas qhov tseeb tiag lawm yus yog ib tug neeg zoo nkauj thiab zoo nraug mas luag yuav tsis yuav koj yooj yooj yim vim luag paub tias coob leej nyiam koj heev mas koj lub cev nws yuav puas tag lawm tsis zoo siv lawm no mas luag yuav tsis yuav, luag lam dag xwb na.